Ang sandiri panjua arato pusoko. Arato pusoko padusi jo sanak padusi ang abih cande ang jua sado. Arato punyo den, punyo sanak den, ndak arato amak ang doh, ndak arato sanak ang doh. Harus sanang. Amo de tu lo jaden meang, sawah-sawah den nan gaden. Ndak sawah ang, ndak sawah amak jo apak ang, ndak sawah bako ang. A lo urusan ang? Lai tahu ang. Apak ang kalau ndak dek apak den, lah bapakaro dulu. Niniak ang kalau ndak dek niniak den, lah mati kalaparan mah. Oi, dek sampai ka niniak den lo ang baso. Nasi nan dimakan dek niniak ang tu labiah dek ang. Bare asi mancilok dek agak ang. Lagi ang ka agak ka niniak den, ka niniak den, ka niniak den. Jan mangecek ang lai. Itu fitnah doh. Ang sangajo cari nan karuah yo den yo. Sako takuik yo ang dek den. Eh, den dek ang. Iyo ang ndak takuik den. Yo ma kito cubo. Amo. Cari tampek nan longga, ang pailah pulang lo. Pulang lo, pulang. Kaniak ang, kaniak. Tolong urang lerang lah. Jadi, tapi jan gali ajo ang dak?